La France et le Maroc, deux pays éloignés sur deux continents différents. Deux mondes dissemblables, totalement étranges et étrangers l'un à l'autre pendant un millénaire, puis brusquement mis en présence l'un de l'autre au début du XXe siècle. Brusquement jetés l'un sur l'autre, imbriqués l'un dans l'autre, dans le sang et la fureur des guerres, de toutes sortes de guerres. Guerre dite de pacification, guerre de libération de la France, guerre d'indépendance de l'Indochine, événements du Maroc, et toujours dans la violence, la fureur et le sang. Français et Marocains face à face, puis côte à côte, et encore face à face. Guerre du Rif, de l'Atlas, de Tunisie, de Corse, d'Italie, de Provence, d'Évore, d'Indochine. Bataille de la Marne, d'El Herri, du Sarro, du Teguim, de Monte Cassino, de la RC4, de Dien Bien Phu. Jusqu'à l'indépendance du Maroc en 1956. 45 ans de protectorat, 40 ans de guerre. C'est ce que dit l'histoire. Et puis, il y a les hommes. C'est toujours très différent, le discours de l'histoire et le discours des hommes. Pour vous montrer le cœur des hommes, je vais vous raconter une histoire. C'est l'histoire d'un petit coin du Moyen Atlas marocain, dominé par deux sommets qui approchent les 4000 mètres, celui de l'Ayachi et celui du Bouiblan, couvert de neige dès la mi-novembre. Ce petit coin est habité par des hommes durs et fiers, les montagnards berbères de grandes tribus guerrières, comme les Aït Serouchen, qui ont tenu la dragée haute aux troupes françaises au début des années 1920. Cette montagne, le Tichoukt, plus modeste que ses voisines, mais qui frôle tout de même les 3000 mètres, est le domaine et la mer nourricière des Aït Serouchen. Elle donne l'herbe de leurs troupeaux, le bois de leur foyer, quelques terres à blé, et elle leur permet de dominer dans tous les sens du terme les tribus des plateaux environnants. Ici s'est déroulée la bataille du Tichoukt. Sur cet Olympe, les Aït Serouchen ont tenu deux hivers, dans la neige, encerclés par les troupes françaises et leurs supplétifs marocains, qui occupaient leurs villages, pillaient leurs maisons et leurs troupeaux, détruisaient leurs réserves. Les femmes et les enfants des résistants étaient arrêtés et regroupés près de Skoura, dans ces bâtiments, aujourd'hui démolis. L'armée française a eu le triste privilège de pratiquer le premier bombardement aérien de population civile de l'histoire sur El Mers, le centre de la tribu Aït Serouchen. Mais les Français n'étaient pas totalement à l'abri dans leur fortin de pierre. Ce monticule marque l'endroit où est mort le capitaine Lafitte, tué par un combattant boiteux. هما شافوهم هادو جاو رحلوا باش يمشيو لهاد الجهه، هما تبعوهم. ملي وصلوا لهنا قالوا شدوا داك العرج ما تقتلوش. الاخرين ركبوا لهيه العرج طاح هنا وضربوه وطيحوا. ديك الساعه هزوه المخازنيه القبطان، ما بقاوش تبعوا هادو، مشاو داوه القلعه بني علاهم، تما كاينه الدار ديالو والمراه ديالو وكل شيء. Capitaine Lafitte عنده مراه هنا في عنده المراه من تاكنانايت فوق تازوطا. Les cimetières militaires témoignent de la dureté des combats. Dans celui de Beni Allam, le mausolée est dans un triste état. Les capitaines Duché et Bourdin sont aussi tombés, ainsi que deux lieutenants et plusieurs légionnaires. 30 14 10 18 Il semble qu'au début, les supplétifs locaux n'avaient droit qu'à un numéro sur leur pierre tombale, peut-être parce qu'ils n'étaient pas dans la tradition musulmane d'écrire un nom sur une tombe, peut-être pour des raisons moins avouables. Mais après quelques années de combats communs, on dirait qu'ils avaient droit au même traitement que les Européens, au moins dans la mort. Parce que dans la vie, ils n'ont jamais eu ce droit à l'égalité. Jamais. La fraternité d'armes, qui est le fait des militaires, a existé. L'égalité, qui est le fait des gouvernements, jamais. Le vieux Ben Ali, que l'on voit ici quelques semaines avant sa mort, était l'un des trois derniers survivants de la bataille du Tichoukt, où il était engagé du côté des Français. En effet, toutes les tribus de la région avaient un compte à régler avec les Aït Serrouchen, tribus guerrières qui les rasiaient régulièrement et leur faisaient payer un tribut. Il a connu la guerre du Tichoukt, البارود ديال Oui. الناس يستعقل ديال البارود نتشيكت. إيه. يلا عاود شويه زي خونا. Ah. Oui. C'était pas grand-chose, dit-il. Il est vrai qu'il a des points de comparaison, la campagne d'Italie, l'Indochine par exemple. Moulay Hassen est l'un des deux derniers survivants de cette guerre. T'étais petit? J'étais 20 ans. 20 ans? 20 ans, 25 ans. Oui. Le grand, moi. 1901. Et Mohamed Hardouz est fils de combattant. تدخل هنا استغلوش نعرضوا لها، ما بغاوش يخليوها يدخل، ما بغاوش يخليوها حتى جاو القبائل، القبائل كلهم القبائل جاو مع فرنسا، هذو هربوا الجبل. استغلوش داك الساعه ما بقاوش هنا، ما كاينش، طلعوا للجبل. تيشوكت. تيشوكت. Après, il est venu sur Elmers, le tank. Le tank. Le tank. Deux. Après, il prend la maison là. Après, il fait les fusils. Ici au village. Tranglo, le village. Tranglo, il est venu avec les chevaux, avec le monde. Il prend la terre. Après, il prend dans les chouks là. Et il prend les canaux avec le moulot. Le moulot, c'est quoi? Le bahaï, le baghal. Ah oui, le mulet, le mulet. Le baghal. قول في العربية. البهايم. القصر اللي عندنا هنا كاين فيها الصوف، كاين فيها السمن، كاين فيها الزرع، وداروا له العافية وتحرق كلشي. تحرق كلشي، محل قال لك محل تهربوا ولا الخلا، خليهم يحرقوا لهم، وبقاو الجبل كيضربوا. طاق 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 كيضربوا، كتجي الطيارة من النجيل، كتركب من النجيل وكتضربهم الجبل. تيشيكت. جابونا ما عندنا الماكلة قالوا. وداونا على رجلنا. Privés de ravitaillement, les Aït Serrouchen se sont rendus affamés. Les tribus voisines ne leur ont fait aucun cadeau. أنا با داو النجيل، كاين با ثما داو كسيبة مع عمامو وما خلاونا حتى العيد وداوه للنجيل. قالوا له ملي وصلوا للنجيل تغرشن، قالوا له تغرشن، قال له ما نهودو لفرنسا واخا ناكلو التراب، واخا ناكلو التراب ما نهودوش لفرنسا. ملي وصلوا للنجيل قالوا له هذوك صحاب النجيل، قالوا دابا كل التراب، دابا ياكل التراب، دابا هبطي للسيف ياكلوا التراب. اش قال جوز فني رومين رؤوس فن دغريت عبد الله زعنا وليني تيشوتين لقلا بابا وتنا بابا درني صغرتن وتنا بابا نغنتين دين درني تجاوت فن خيط عبد الله البر نتيشو هاي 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 شحال اللي ضربوا ولا النهار اللي طلعوا الكونور داك الساعة اللي صلحوا. Les Connors sont les soldats français. Comme ce mot n'a aucune origine dans le dialecte local, il est possible que l'humour berbère ait changé une voyelle à un mot français. Quand fut signée la paix des Braves, en 1926, tous les jeunes Aït Serrouchen, dont la tribu était ruinée, dont le père était mort souvent, se sont engagés en masse dans l'armée française pour pouvoir vivre, tout en continuant à faire ce qu'ils savaient faire, la guerre. Ils ont quitté leur tribu et formé des bataillons d'élite, les Goums, menés par des officiers français fiers de commander ce qu'ils considéraient comme les meilleurs soldats du monde. Ils ont d'abord participé à la conquête totale du Maroc pendant encore 8 ans, menant de durs combats contre la résistance berbère du Haut-Atlas, puis de l'Anti-Atlas. Dans un des derniers combats, en 1933, sur le Djebel Sahro, Moulay Hassen a vu tomber le légendaire capitaine de Bournazel, l'homme à la casaque rouge. وعندي كتشوف انت ال capitaine بورنازيل؟ ايوه بزاف. الجبل وعنده واحد الجرف كبير هكا، يجرب كتركب هكا، فرنسا صاندا beaucoup beaucoup. Après ديال derrière la guerre كنضربهم، كينقزو ذاك 45 كيلومتر، غير نقزو، غير طاحو غير بالخلعه. حنا دابا الحافه هنا كنضربوهم وكينقزو، كيهبطو تما تصغروا. بورنازيل كيف دار حتى مات. كاين la guerre، حنا مشينا la face à gauche à droite، القوم جا gauche. Après هو مشى مع العسكر، هما ضربوا قاسو هنا. بورنازيل. بورنازيل هما وصافي. Il était toujours devant. Les Goumiers sont repartis en 43. Il fallait libérer la France. Ils ont mené des combats en Tunisie. Ils ont libéré la Corse. Ils ont participé à la campagne d'Italie. Ils étaient à Monte Cassino. Menés entre autres par le colonel Boyer de la Tour, qui était marié à une femme Aït Sarouchen, et le capitaine Fogas, bien connu autour du Tichoukt, ils ont libéré la Provence. Ils ont durement combattu dans les Vosges pour libérer l'Alsace, et ils ont terminé leur périple en Autriche. Comme si Akaourho, un jeune homme de 105 ans, peut-être le soldat vivant le plus médaillé de France, Légion d'honneur, médaille militaire, croix de guerre avec palme et 7 citations, toutes obtenues au feu, Silver Star et Wissam Alawit pour ne citer que les principales. Sait-on que parmi les 13 soldats les plus médaillés de la dernière guerre, 11 sont marocains, pour ne parler que de ceux qui sont revenus. Deuxième GTM, là? Premier GTM. Hein? Premier GTM. Premier. Ah, premier. La tour Louvla. La tour? La tour Louvla. Enta? De la tour? ايه. اي اي اي. De la tour همرا ديالو يتسروشن. ايه. هاك هاك. منين مهاوشن؟ ها. ايه عنده الحق. ها. من مرسايا يا من تونس كما في la guerre حتى لشتوتغارت حتى لالمان. مال de la Tour. وفوقاس لا. لا فوقاس la Tour. فوقاس كاين؟ كاين. الالمانيا كاين البرد بزاف ياك، وكيجي محمد الخميس في شتوتغارت ياك. إذا غير نخرج شتوتغارت. شحال عندك دابا؟ عندي؟ ايه. 1906. 1906. ايه. لا لا الناس تفايتن. خلي خلي خلي. مزيان. Croix de guerre, médaille militaire. يا كاين commandant يشد deuxième GTM في الكرس. Oui Corse, oui d'accord. جينا من تما من فرنسا، نزلنا في الكرس، من الكرس قطعنا لفرنسا. فرنسا مارسيل. قطعنا في فرنسا، حنا فين نزلنا؟ حنا نزلنا في البحر في التيرا، واحد ال village كيقول ليه من مرسيل لهدا، نزلنا غير في التيرا، نزلنا في الباخرات غير في الرمله. وزينا من تما من تما من تما حتى الواد سيسبان، حتى القنطره ديال الواد سيسبان. قطعوا GTM اخرين، رجعنا حنا اللور، دخلنا لمسيس. المسيس من تما جينا défilé باري. كنا 14 يوم في ال défilé في باري، كنا حنا باريس. انت؟ ايه كنا في l'école militaire sixième غانياك في باري. تلاقيت مشيت معاه للشينوا، حتى رجعنا عاود من الشينوا، خرجت كملت ال service ديالي وخرجت التقاعد. شينوا ما مزيانش. صعيب شينوا. صعيب شويه. شينوا بحال الفيران. بل بحال الفار. Souris. كيف كيف؟ كيف. بحال دابا غير كيكونوا مزيرين، ملي كيتزيروا كاين بلادهم غير الغابة غير واحد الربيع بحال الديس، واخا دوز عليه كيما هكا ما يقول لك والو، غدوز عليه مخبعين ما يقول لك حتى حاجة، الا صابوا عليك الضيق. وكاين الشتا بزاف، وكاين خبا بزاف، كاين الغابة بزاف، كاين الويدان بزاف. ما عندهم الويدان كتمشي فيها الباخرة كبيرة، البابور الكبير كيمشي في الويدان، ما عندهمش شي. شنو هذا شنو؟ مدام مينيتير. ايوا هذيك الوادي ديال لور ديفيزيون جوج، هادو رود البرقاد شينوا، هادي كومباطا، هادو الحرب ديال حرب العالم كلشي، هادو ديال شينوا، هادو ثاني كيف كيف، هادو كنينيال. كي؟ لورد كنينيال، مدى كنينيال. مدى الكولونيال. مدى كنينيال. تونسي لا؟ يا هادي الوسام ديال محمد الخامس. oui oui وسام علوي. هادو الوسام ديال حسن الثاني. اي كلشي عندك. شحال l'entretien شحال هذا طامز شي 5000 تسمي. Pas bien. Pour clore ce chapitre, je vais rapporter une dernière information. Quand nos Africains et quelques soldats français de souche, menés par les officiers dont nous avons parlé, après avoir libéré la Corse, l'Italie et la Provence de l'occupation allemande, remonté la vallée du Rhône, la Bourgogne et la Franche-Comté, pour aller percer la ligne Siegfried au-delà du Rhin, des milliers de Français auraient pu se porter volontaires pour aller se battre avec eux. Deux l'ont fait. Sur 900 km. Deux. C'est pas beaucoup. Et l'histoire ne dit pas s'ils étaient Français de souche. Nous sommes en 1955, nous approchons de l'indépendance. Mohamed V, après avoir apporté un soutien sans faille à la France occupée, est exilé à Madagascar. Il y a des émeutes dans plusieurs villes du Maroc, dont Imouzer Marmoucha, au pied du Tichoukt, une calme bourgade qui n'est pas mise en valeur par les vestiges du protectorat. رئيس المجلس الاقليمي الاقليم بولمان في ميسور ديال المقاومة وجيش التحرير، وعضو في المجلس الوطني في الرباط. ماشي تفعنت هذه لغرس الروح الروح يعني الايمان. الايمان فهمتي، الايمان الروح فهمتي، الروح حي، ماشي الروح حي يعني الانسان في القلب ديالو. يعني مهما في 37 كلينا العمود وعاود 42 هكاك، ولكن انا في 39 خدمت واحد عامان في الكوم. ما داكشي مهما مشيت للكوم كنخدم مزيان، يعني مزيان، يعني مزيان. ولكن ملي خرجت جيت انا عاود البولمان شي 9 شهور ولا هكاك، ما بغيتش نبقى معاهم. 42 خرجتي من تما، جيت ودرت البيع والشراء في موزار. لان ما بكري ملي كنت انا في الدوار كيجيو عندي الناس انا كنذكروا كيقول لك اش كديروا نتوما هنا، فهمتي معنا ولا؟ مشيت غدرت، مشيت للقاهره واحد المدة طويلة. شحال دوزتي تما في القاهرة؟ شي عام ونص. عام ونص. 48. فاروق الى باسيوناليزم. Oui. 48. عاد نجيب، عاد عبد الناصر، عاد نجيب، عاد عبد الناصر. ايوا فهمتي، فهموا دابا ماشي. فاروق نجيب et puis نجيب 48 c'était فاروق. الله يعطيك الصحة. فاروق نجيب و ما تدام خاص الجزائر تونس تدام خاص ال bateau. لا ماشي بال bateau، مشينا على الطريق ديال البر ولا ركبتو. يلا مشينا 5 ايام في تونس. 5 jours en Tunisie. و3 ايام في طرابلس. 3 jours en Libye. يومين 3 ايام في القاهرة من la frontière ليبيا ومصر 3 ايام. هادشي اللي مشينا عالجنا وما كنركبوا الطريق بحال من هنا للدار البيضاء. وثلاثة بكم، ثلاثة كنتو كتمشيو en groupe غير ثلاثة. 50 رجعتي امور 50 كان وجد المقاومة. توجد وتلاقيتي الناس في القاهرة ديك الوقيته، الناس متحمسين. الطلبة ديال المغرب العربي كلهم كيجمعوا تما كيعطيو الارشادات وهذا كيقول لك مادام يعني الاستعمار في المغرب العربي يعني ما عندهم لا حياة ولا هذا ولا هذا، شدوا راسكم عاونوا راسكم. نهار 2 اكتوبر حنا ضربنا في موزار. 2 اكتوبر يومين ديال الحرب، هي 2 3 4 3 4 نهار 5 خوتي. جاتنا القوة كل من جهة 4 ديال المحورات الطرقان، جاتنا على ميدل تاع على طريق ميسور ولاد علي، طلعت لنا على الجبل، وجاتنا من قرسيف طلعت لنا على بركين جاتنا فهمتي، ومن فاس جاتنا على هرممو وجات ومكناس على بولمان موزار وتبعونا وفرهم السلك علينا فهمتي معنا ولا. Comme tout est imbriqué dans l'histoire franco-marocaine, quand la colonne, envoyée par le résident général Boyer de la Tour et commandée par le commandant Fogas, ce sont donc toujours les mêmes qui s'intéressent à ce petit coin de terre, arrive aux portes d'Imouzer, elle est accueillie par les tirs de la mitrailleuse de Mimoun Benalla, dont le fils raconte la légende. Dans l'armée française, qu'est-ce qu'il avait fait alors dans l'armée française? Dans l'armée française, ils sont partis en Algérie, ils sont partis en Italie, et après ils ont parti à l'Indochine. Et là, il était prisonnier de 2 ans, ce qu'il me raconte. Comme de nombreux autres prisonniers marocains ou algériens, il a dû être initié à la lutte anticoloniale pendant sa détention. En revenant ici, il a été engagé avec le Mukawama, les résistants marocains. Ils ont commencé à se révolter. Ouais. Oui. Et c'est lui qui les a arrêtés à Étaise, avec les 12, ils m'ont dit que la mitrailleuse. Et après, il s'est échappé. Il s'est enfui. Le commandant Fogas a reconnu sa façon de tirer. Sa façon de tirer, parce qu'il a été avec eux, avec lui à l'Indochine. Il le connaît très bien. Son tir et ses manœuvres, tout. Il l'a dit aux autres. Il l'a dit que c'est M. Mimoun Benalla qui nous a arrêté de continuer. داز بسكرينا الغوتة مشتا؟ ايوا نقول لك شي 27 هكاك. 27 morts. اي فرنساويين مشتا كموت؟ ما كانش 13 14 13 13 14 13 14 فرنسا. شكون اللي موت؟ شكون؟ الفورستيات 3 والمهندسين جوج ingénieurs وبو وواحد الضيف ديالو جا من واتزم. بو et un invité de واتزم. De بو 7 شحال مش ثاني 7 والمرة ديال ال commandant لا ديال القوم الاخر capitaine دي بنت الجنرال كذا كذا ما نعرفش راه مات مرات ما وشي دراري. حتى الدراري des enfants une femme. Ils ont condamné à mort beaucoup. مشتين غنس اي طرقن شي 7 ولا 8. 7 entre 7 et 8 موت. Fusil. Condamné au fusil. Fusil. شي 8 الناس. واخرين ماتوا هنا. شي طياره وشي هذا. ديك الليله 13 اللي مات. 13. ولاني بعد داك الشي الطياره اللي عنده سنح ولا كتخزو في شي وصل اللي ما فيه ما الدرك ولا شي حاجه كتطيح عليه. ومعنا الليله هي 13. Mais Mimoun Benalla a eu beaucoup de chance. Le temps d'exécution, ils l'ont appelé Mimoun Benalla. Il était deux types qui s'appellent Mimoun Benalla. C'est le père et un autre. Le père, il fait semblant d'être sourd. L'autre, il est allé. Ils l'ont exécuté. Après, c'est le Mktab. Après 3 jours, 4 jours après, ils ont arrêté de condamner les gens, de fusiller les gens. Ils en ont fusillé beaucoup? Ils ont fusillé, ce qu'il m'a dit, il a fusillé 3, 4 avec eux, avec lui. Qui ont fusillé, chaque jour, ils fusillaient un. Ils prennent un, ils le fusillent. Et après le retour de Sa Majesté, ils ont arrêté de fusiller les gens. Parce que la mère le surveille, hein, le surveille chaque fois. Parce qu'ils attendent qu'ils le fusillent. Après, ils vont le ramener à la cimetière, notre cimetière. وهاد الدوار كلشي ما بقات حتى شي دار. هذا كاع هذا سميتها الدوار؟ ايت العز. ايت العز. اي هكا كنا الخلا. خواو غير مشاو للخلا، غير بقاو في الخلا، ولادي انا بقاو في الخلا. ما كاين اللي كيعتقهم ولا يرحمهم. واحد الدري حتى مات انا بالعطش، واحد ولدي صغير حتى مات بالعطش، ما جبروا اللي يعتقوه بالماء. كلشي طاح عليه الدار، كلشي مشى. ماشي كنت نفس الكور الطيار. لا المينا هي طاحت. الدار ديالي هي المين مشات كلشي. Le logement, il a été miné. الحاجه اللي كاينه ديك الساعه مات هاد شي عام ونص. عام ونص مسكين. طاحت عليه الدار وداك الشيء هو والوالده ديالي واختي وما جبروا لها هذيك الله رحيم اللي ينقذهم اي حاجه. كيقول له انتم اللي جيتوا في هذا راك عارف انت اللي جيتوا في هذه المصيبه هذا انتم بعدونا غادي يجي يحرقونا. ماشي بخاطرهم يعني بنادم كيخاف. فهمتي معنى والو. وحنا خرجنا جهه الريف جهه تيزوسلي. فهمتي كنمشيو الليل ونهار داك الشيء يعني هذا. وحتى خرجنا ديك لافانتير وفرصينا ديك الجهه ديال الجبال ديال تيزوسلي ومزكيطان. يوري لي شانيوني يعايد وزير نغدي يعايد يقرا القاهره يعايد. لا لا ما نعرف. ايوا داك الشيء حنا داك الشيء المقاومه يعني ماشي ثقافه صحيحه ما كايناش. الروح وطني كاين. فهمتي نقول كلمه في ذاك هذا الشيء اللي كان فهمتي انا ولا الشغل داوهم واليها فهمتي خلاونا واخا حنا خدمنا ولا ربي يخلصنا حنا في الايمان ديالنا. وراش السوق غنشاور؟ انا السوق دابا يعزاونا فهمتي اش غادي يعطيك اش غادي يعطيك دابا نعطيه هو سيدي ربي. سبحان الله. ما كنتمنى يعطيوني شي حاجه كنتمنى الرحمه عند سيدي ربي. Chacun enterre et honore ses morts. Le commandant de la place gagne une citation à l'ordre de l'armée et les résistants gagnent le nom de martyrs. Vers la fin des années 30, devant une carte approximative, dans un bureau de Rabat, un haut responsable du protectorat a posé son crayon sur la pointe ouest du Tichoukt. C'est une sorte de cirque, une étroite plateforme entourée de falaises, un lieu assez mal exposé où la neige tombe souvent en hiver, où les ruisseaux gèlent parfois. Le haut responsable a décidé, ici, il y a une source, quelques mechtas, nous y construirons le centre administratif de la région. Et il a dit, envoyez le capitaine Kassou pour organiser tout ça, qu'il fasse suer le burnous. C'est ainsi qu'un de ces soldats de l'armée française appelé officier des affaires indigènes ou officier AI a établi son campement sur les flancs du Tichoukt 2 ans avant la Seconde Guerre mondiale. Il y restera jusqu'en 1948 et se révélera grand bâtisseur. À son départ, dans ce pays de toits en terrasse, était né Boulmane, une ville aux toits rouges, sauf celui de la mosquée bien sûr. Le climat y est rude, elle ne deviendra jamais un centre d'estivage comme sa voisine Ifrane. Mais elle restera le lieu de toutes les administrations et gardera les bâtiments des officiers AI qui sont passés par là, dont le capitaine Kassou. École, collège, hôpital, hôtel des impôts, poste, service vétérinaire, gendarmerie, travaux publics, eaux et forêts, de nombreuses maisons de fonctionnaires, la caserne, l'indispensable prison, sa tour où se trouvait le mitard, et bien sûr le centre administratif que tout le monde ici appelle bureau. À l'intérieur, une cour rectangulaire entourée des bureaux de l'administration municipale et provinciale. Quelques vestiges historiques et des plafonds à la française, bien sûr. Le bureau du capitaine Kassou a sans doute été remplacé, mais le coffre est d'époque, un bon vieux fichier Bosch d'avant-guerre. D'époque aussi, les cartes administratives de la région que nous présente Si Yassine, le pacha de Boulmane. Conçu par le commandant Kassou, une merveille, une vraie merveille. Mais la haute direction, quant à elle, a bel et bien changé. Abritée derrière un large verger, la maison du maître elle-même passe depuis 70 ans de pacha en pacha. Sans doute, la cheminée a-t-elle été mise au goût du jour, mais il reste un téléphone d'époque, relique pieusement conservée. Sur l'arrière de la maison, un seul changement. Une bergerie a remplacé la porcherie. Devant le lieu et le symbole de son pouvoir, le capitaine Kassou avait ouvert une avenue qui signalait l'importance de sa fonction. Depuis 35 ans que je fréquente la région de Boulmane, j'ai maintes fois entendu parler du capitaine Kassou. Mais quand j'ai décidé de réaliser ce film, il m'a été impossible de trouver le moindre renseignement personnel. Des milliers de Kassou dans les pages jaunes, archives de l'armée hermétique en France et réticences administratives ailleurs, c'est un euphémisme. Nous allons quand même tenter de partir sur ces